tere, mina olen Peeter, te vaatate videoblogi Näeme õues. Suve lõpu eesmärgi täitmiseks otsin Tallinna linnas erinevaid jõulinnakuid ja proovin igas jõulinnakus siis vähemalt 10 lõuatõmmet ära teha. Ja loomulikult siis üritan aru saada, millise jõulinnakuga tegu on, et on see asjalik või mitte. Jõulinnakute leidmiseks kasutan Tallinna linnavalitsuse veebilehte kis.tallinn.ee, kus filtreerides välijõusaalid leiangi sobivad kohad. Teekonda alustan Mustamäelt ja suundun hipodroomi poole, ehk siis näib, kuhu sealt tee edasi viib. Esimene välijõusaal on Lõvirahu jõusaal. Siin on need röövaspuud ja kangjaga selline rippredel. Midagi väga suurt ei ole. Löömendruu pargi jõulinnak. Siin minu jaoks otsitavat lõuatõmbekangi pole, aga küll on siin mõned keharaskusega harjutused ja lausa üks ka tellitava raskusega rinnalt surumise pink siin. Saab ka röövaspuud. Põhimõtteliselt annaks võib-olla seal taga siin lõuatõmbeid teha, aga siin ma ei tee midagi, lähen edasi. Aga muidugi selle jõulinnaku plussiks on loomulikult suur mänguväljak kõrval. Tood lapse mänguväljakule ja ise teed siis siin jõuda. Kuldnokka ja Tedre tänava vaheline välijõusaal. Jah, täitsa ju kompaktne ja tegelikult saab päris mitud harjutused siin ära teha. Kuldnokka 12 välijõusaal. Siin on siis ka toodud erinevad harjutused, kuidas teha. Ja mulle tundub, et siin on ka köied, peaksid olema vähemalt number 3 harjutus. On köitega, aga siin selliseid asju ei ole. Siin on näha üks tühi aas ja tühi auk. Ilmselt siin võisid olla köied või ei pandudki neid siia. Aga minu järjekordselt 10 lõuatõmmet. See tuli ühes seerias, aga pakun järgmine on juba 2 seerias. Kõik 3 Tedre ja Kuldnokka tänava jõusaali on samasugused või sarnased. Välja arvatud see, et ühel on see infotahvel puruks löödud või kadunud. Kirsi tänava jõusaal. Ei, mitte see mänguväljak, vaid see siin samas. Siin mul lõuatõmbeid nüüd küll ei õnnestu teha. Sõstra tänava jõulinnak on sarnane Kuldnokka ja Tedre tänava lähedal olevate jõulinnakutega. Selleks korraks on siin tehtud, ehk see tähendab pooled on tehtud. 5 tuleb nüüd veel leida. Paldiski maantee 65B jõulinnak on täitsa asjalik ja kompaktne. Pirni 2 mänguväljak ja trenažöörid. Siin just tundub, et 2 tükki ainult ongi. Lõuatõmbeid siin teha ei saa, need länud siin edasi. Stroomiranna jõulinnak. Siin on juba täitsa asjalikud atribuudid. Siin metsa vahel on ka see oma keharaskusega mõningad trenažöörid. Kui esimesel Stroomiranna jõulinnakul sain oma harjutused ära tehtud, siis on teisel kahjuks lõuatõmbamist teha ei saa. Aga muid harjutusi. Põhja-Tallinna kogukonnamaja välijõulinnak. Rõõm on näha, et siin samas kõrval on ka parkuur ja rulapark ja laste mänguväljak ja rahvast on. Nii, minul on edasi 9 ja 10 seeria vahel teha. Merimetsa terviseaja ring jõulinnak. Ei muidu enam-vähem, see on nagu 2 puudust. Ühelt poolt minu jaoks lõuatõmbamiseks on see kang natuke liiga madal ja teiseks
kui üritada neid raskuseid muuta, siis nende nikerdamine või nende asendi muutmine on pärast nikerdamine. Nii, Kadaka staadioni jõulinnakus viimased 10 lõuatõmmet tehtud, ehk see kokku sai tehtud 100 lõuatõmmet. Nendest jõulinnakutest ma ütles, parim on kindlasti Kadaka staadioni jõulinnak. Palju erinevaid aparaate, saab ka raskusi muuta, kergemaks, raskemaks ja loomulikult päris hea turnimisala. Minu poolt aga olge mõnusad ja näeme uues. Näe, vaata, karu lendab.